Ya. Langkawon, hindi ko naabot. Yan. Ay. Kasi daw nagsangat yan digdi. Alangkawon. Kasi daw nagsangat. Woo. Alangkawon mo na pakasangat ini. Ay, ang turo, di ba ko tagapatigabot, tigabot ko dyan. Uli, baga dai ko naabot, oh. Ano yan? Pangarap baga, siya daw nagsangat kang pangarap na yun, oh. Dai ko naabot. Online na, yun naman nagkaya na kita. Nya pangarap baga, dipisilon abuton na, oh. Siya daw nagsangat. Ay. Uy, ya. Halangkawon. Ay, nakaw. Siya daw suminangat yan, eh. Halangkawon pakasangat. So, bakit kaya naman sa ato po, imbis maabot mo ang pangarap mo? Ay, kunay ko ang kaya. Ay. Kaya ang pangarap mo, sige, sige, sige. Inda daw kong pangarap na yun. Suminangat daw. Di ko naabot. Ay, nakaw. Pangarap ta. Maluyon. Halangkawon pakasangat. Sumakat ka naman sa ato. Ang pangarap mo. Nasakat pa. Maulog pa ko dyan. Halangkawon ko, isa daw ka nagsangat. Di ko na maabot ang pangarap mo. Oh, yung nga na eh. Pwede lang din mo yan, sa nakipag-, di mo naabot ang pangarap mo. Dai ko nga inaabot baga, oo. Oh, pangarap mo. Abutan na mo. Ay. Di ba? Di mo kaya, di mo kaya. Abutan naman pangarap, oh. Eh, sino nagsangat kay niya, oh? Di man pwede ni pating tig-agi sa madali ng pangarap na arugon mo kayo eh. Talagang Paon siya. Dapat palan talagang pangarap, tig-abot, ano, no? Dipisil man talaga. Abutan mo, abutan mo, piriton mo, abutan mo ang pangarap mo. Kundi humigda ka kaya, baga mga gurang pag may di ka na naabot. Minahigda, higda, balado nga. Humigda ka, maabot mo. Abot daw. Naabot mo? Halatong ko na sana magtakdag ang pangarap na ang. Wala pangarap ko, pa ay. Siya daw kaya, siya daw kaya kaya na gano'n. Halatong ko na daw sa magtakdag ang pangarap. Yo. Haloy. Haloy, yaon. Ay, nako. Abutan naman pangarap. Di man yan, pwedeng i-shortcut. Dapat abot talaga. Dipisilon talaga. Pagpagalan mo, dapat dai mo tig-mamadali ang pangarap mo. Dapat talaga pala ang pangarap mo, dai man tigmamadali, no? Dapat kaya po mong paghirapan, ano? Oh, hiling ah. Madalion talagang sa taramon sana ang pangarap, pero dipisilon maabot kung dai mo paghirapan talaga. Talaga, sige, napunan mo na Pero nata, ikata pangarap ta ka kay tuon, at ang unya, naabot ta ka. Oh, siyempre, tas minakat ka sa giyan, eh, di naman mo baga pa sa dispatching room, no? Garo nagigda ka, kaya naabot ko tulos. Anong nagigda? Iba-iba man nila dito. Bumbaw, ito higda. Hinang-hinang na lamang ako, sayang kang lawas ko, oh. Oh. Abuton mo na ba? At dipisil nga, pig-abot ang pangarap. Kung dai pagpagalan talaga. Oo. Oh, madali mo na baga maabot ang pangarap. Ay, abot ko na pala na, oh. Ay. Hindi ko na. Makuha mo ang pangarap. Ay, yan, pasin. Ano, baka nawaltak sa pangarap mo. Mapuon ka na naman sa puon kang pangarap mo. Pasilon mo sana pala ng pangarap, Medig. Para pwede pisilin ako ang pangarap. Nakuha ko na baga, mao. Pasilon mo sana pala. Nagparapadipisil pa. Pangarap.